Rongteke arat atum EM Richard Tokbi aphan kachoro kepajirpon. Pini 26 June arni 26 nong Duarbagori MAC constituency angkang Rongteke arat atum EM Richard Tokbi aphan kachoro kepajirpon. Pirthe monit jongsi bang aphan keso ke-un-e development ahin pen chenglok kerapdunver lapen karjapdun thip abangphu aphan ke tengne un-e lapen choro parpik nangji. Lasonsi rota rovek nangji. Lake Duarbagori 26 constituency arat atum aphan kaike kesung keboi ahut development akam along an setame akerapdun thip abangphu EM Richard Tokbi helo puta Rongteke ahemari Ronghang arong arat atum kachoro pajirpon. Athema PMAY-G, JJM scheme, open state, keso ke-un-e pen chenglok penang an Rongteke hemari Ronghang arong arat atum aphan rappon longlo. Apotsi EM Richard Tokbi aphan ke tengne un-elo puta ningjepon rinti. EM Richard Tokbi asangho aphan ke kevangjilang apor ahut tame Rongteke hemari Ronghang arong arat atum ke kacherap chetodun bomjilang puta Duarbagori 26 constituency arat atum aphan pachinilo puta ningjeponthu. Lapen ke PMAY-G ahem kelong apot EM Richard Tokbi asangho aphan Rongteke arat atum kachoropon lapen ke PMAY-G a contractor Hemson Ronghang aphan ta PMAY-G kelongdunvek ahemtun atum pen kachoro pajirpon. Athe contractor Hemson Ronghang aning kemesen ajoksi sorkar pen nangkepi PMAY-G ahem nangpatangpi pamelo. Nelitum non ta dolongbomlo. Lasi contractor aphan tame kachoro parpiklo puta Rongteke arat atum pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Lapen EM Richard Tokbi aphan sitame Rongteke arat pen ke akero pajirpon parpiklo pusi Arnam sitame alanglo kailong ahirjume pedonang pu-an sitame alangtum pen kethan pachinipon padopon. Deithor pen Harson Ronghang report, Karbi Anglong 24x7 News. Pini Rongteke Hemari Ronghang arong along nelitum aphan Richard Tokbi sir nangkanghon pen pini hemso longponlo jok lasi nelitum aphan nangpatangpi laplo lasi non kedo chotlo lasi ning arong alangliphan choroponlo. La-an avelo, kardom. Kechohang ajoine kecho Education EM sir Richard Tokbi aphan kechoro alam ke pu henlo. Nelitum kai la lahai PMAY ahem longle non long kilo patangpi alo. Ala keklem abang ta contract ke-en mane son arpu pini contractor he. Contractor ke-en abang ta Hemson Ronghang alangli aphan ta choro le ta choro nangkoklo. Ne kai ta longle pen lang longlonglo. Mesenlo. To nangli la hem kelong aputhak ke EM aphan pilo puji? EM aphan ke ansa se koral susi choro thulo. Mane longthulok. Alang. Nangli men chethanji ma? Neli men chethanji, Rensing Killing. Adak arong ke. Rongteke Hemari Ronghang. Alang. Mekar. Penang kelong atum do di da? Ma dolo. Kelongle ke komlo, don thom ni don pini dolo. Kelong-etlo. Ata.